Cebinizdeki para neden değerli? Kağıt çünkü. Mürekkep ve pamuk. İçinde hiçbir şey yok. Altın yok, gümüş yok. Sadece bir devletin bu değerlidir demesi var. Peki o devlet ya yalan söylüyorsa? Peki o devlet kendi çıkarı için para basıyorsa? Peki dünyadaki her ülke tek bir ülkenin parasına bağımlıysa ve o ülke istediğinde bu bağı koparabiliyorsa? İşte tam bu sorun 1944'te çözülmüş olabilirdi. Bir adam vardı. Dünyanın en zeki ekonomistiydi. Elinde mükemmel bir plan vardı. Plan masaya geldi, tartışıldı ve tek bir odada, tek bir toplantıda, tek bir delegasyonun hayır demesiyle çöpe gitti. O plan kabul edilseydi 2008 küresel krizi olmayabilirdi. Gelişmekte olan ülkelerin dolar borç tuzağı olmayabilirdi. Petrodolar sistemi olmayabilirdi. Belki Orta Doğu'daki savaşların bir kısmı bile olmayabilirdi. Bu bir para biriminin hikayesi değil, bir kararın, milyarlarca insanın kaderini nasıl değiştirebildiğinin hikayesi. Adı Bankör. Bu videoda birlikte yine çeşitli soruları cevaplayacağız ve her soru bir öncekinden daha sarsıcı olacak. Birincisi, bugün dünyada kaç ülke dolar kullanmak zorunda? Kendi parası olmasına rağmen. Cevap sizi şaşırtacak. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri hiçbir ülkenin yapamayacağı bir şey yapabiliyor. Sonsuz borçlanabiliyor. Neden? Ve bu ayrıcalığı kim verdi? Hiç kimse. Kendisi aldı. Nasıl? 1944'te. Bretton Woods'ta. Üçüncüsü, John Maynard Keynes kim? Neden 20. yüzyılın en önemli ekonomisti sayılıyor? Ve neden en büyük fikri hiç uygulanmadı? Dördüncüsü Triffin ikilemi. Yani dolar bazlı sistemin içinde taşıdığı çözümsüz bir çelişki. Amerikan ekonomistleri bunu 1960'ta keşfetti ve bugün hala çözülmedi. Çözülemezdi. Çünkü sisteme gömülü. Beşincisi 2008 krizi neden oldu? Gerçekten sadece bankaların açgözlülüğü müydü? Yoksa sistemin kendisinde mi bir sorun vardı? Altıncısı Türkiye, Arjantin, Zimbabwe, Lübnan bu ülkeler neden sürekli ekonomik kriz yaşıyor? Kendi kararları mı yoksa sisteme mi mahkumlar? Ve yedincisi, en büyük soru, bankör. Bankör olsaydı bu dünya nasıl görünürdü? Daha adil mi? Daha istikrarlı mı? Yoksa başka sorunlar mı doğardı? Hazır mısınız? O odaya giriyoruz. Temmuz 1944. İkinci Dünya Savaşı henüz bitmedi. Normandiya çıkarması sadece bir ay önce gerçekleşti. Almanya hala savaşıyor, Japonya hala direniyor. Ama bir grup insan New Hampshire eyaletinde Mount Washington Oteli'nde toplanıyor. 44 ülkeden 730 delege. Konu savaş sonrası dünya ekonomisinin nasıl yeniden kurulacağı. Bu konferans Bretton Woods Konferansı olarak tarihe geçecek. 3 hafta sürecek ve bu 3 haftada alınan kararlar bugün hala geçerli. Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu, dolar bazlı uluslararası para sistemi hepsi bu 3 haftada doğdu. Peki bu toplantı neden bu kadar önemli? Bunu anlamak için 1944'ün dünyasına bakmak lazım. İki Dünya Savaşı arasındaki dönemde 1919-1939 yılları arasında uluslararası ticaret neredeyse çöktü. Çünkü her ülke kendi parasını istediği gibi değiştiriyordu. Bir ülke parasını devalüe ederdi, yani değerini düşürürdü, ihracatını ucuzlatmak için öbür ülke de aynısını yapardı. Böylece kur savaşları başlardı. 1930'larda bu kur savaşları ticaretin çökmesine, işsizliğin patlamasına, büyük buhranın derinleşmesine yol açtı. Keynes ve White ikisi de şunu biliyordu. Savaştan sonra böyle bir sistem yeniden kurulursa dünya tekrar felakete sürüklenir. İkisi de sorunu görüyordu ama çözüm önerilerinde dağlar kadar fark vardı. Keynes'i anlamak için şunu bilmek lazım. Bu adam sadece bir ekonomist değildi. Matematikçi, felsefeci, sanat koleksiyoncusu, spekülatör. Aynı anda hepsiydi. Cambridge Üniversitesi'nde okudu. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Paris Barış Konferansı'na katıldı ve Versay Anlaşması'nın Almanya'ya yüklediği ağır tazminatların felakete yol açacağını o zaman söyledi. Kimse dinlemedi ve 20 yıl sonra Hitler geldi. 1936'da İstihdam, Faiz ve Paranın Genel Teorisi kitabını yazdı. Modern makroekonominin temel taşıdır. Ve 1941'de Bretton Woods için planını hazırlamaya başladı. Yani bankörü. Bankör, Fransızca banka altını anlamına geliyor. Ama altın değildi. Tamamen yeni, uluslararası, tarafsız bir para birimi.
Keynes'in planının özü şuydu. Hiçbir ülkenin parası uluslararası rezerv para olmamalı. Çünkü o ülkeye aşırı güç verir. Bunun yerine hiçbir ülkeye ait olmayan tüm ülkelerin birlikte yönettiği, sadece uluslararası ticarette kullanılan tarafsız bir para birimi olmalı. Keynes'in planında 3 devrimci kural vardı. Birinci kural, uluslararası takas birliği. Tüm ülkeler bu birliğe üye olacak. Ülkeler arası ticaret dolarda değil, bankörde gerçekleşecek. Bankör hiçbir ülkede fiziksel olarak var olmayacak. Sadece hesaplarda sayı olacak. İkinci kural, hem açık hem fazla veren ülkeler cezalandırılacak. Bu devrimci kısım, bugünkü sistemde Almanya veya Çin gibi ülkeler devasa ticaret fazlası biriktiriyor. Keynes dedi ki bu da sorun. Fazla biriktiren ülke sistemi tıkıyor. Hem açık veren ülke hem fazla veren ülke ceza ödemeli. Böylece denge kendiliğinden oluşur. Üçüncü kural, bankör altına sabitlenecek ama esneklik olacak. Gerektiğinde ortak karar ile bankör altın paritesi ayarlanabilecek. Yani sistem hem stabil hem esnek olacak. Bu plan bugünkü ekonomistlerin büyük çoğunluğunun kusursuz dediği bir tasarım ve 1944'te reddedildi. Karşı tarafta Harry Dexter White vardı. ABD Hazine Bakanlığı'nın üst düzey yetkilisi. White'ın planı çok daha basitti. Dolar altına sabitlensin, diğer tüm paralar dolara sabitlensin, yani dolar altının yerini alsın. Dünya ticareti dolarda yürüsün. Bu plan Amerika için inanılmaz avantajlıydı. Savaştan galip çıkan, sanayisi ayakta, altın rezervleri dünyanın en büyüğü olan ABD. Kendi parasını dünya parası yaparsa ne olur? Her ülke dolar biriktirmek zorunda kalır. Dolar talebi hiç bitmez. Amerika istediği kadar borçlanabilir çünkü dünya dolarına muhtaç. Amerika faiz oranlarını değiştirdiğinde tüm dünya sarsılır. Amerika ekonomik yaptırım uyguladığında ülkeler dizüstü çöker. Bugün bu sisteme Amerikalı ekonomist Barry Eichengreen tabiriyle aşırı ayrıcalık deniyor. White bu avantajı masadan kaldırmayı reddetti ve konferansta nüfus dengesi ona göre kuruluydu. Çünkü İngiltere savaştan bitik çıkmıştı. Amerika ise en güçlü andaydı. Keynes kaybetti. Dolar kazandı. Konferansın son günleri. Keynes yorgun, 60 yaşında, kalp hastası. 3 yıldır bu planı hazırlamış. Onlarca müzakere, onlarca revizyon, elinden geleni yapmış. Amerikan delegasyonu masada oturuyor. White planının kabulü için yeterli oyu toplamış durumda. Çünkü savaş yıllarında 44 ülke Amerika'ya muhtaç. Amerika para veriyor, silah veriyor, lojistik sağlıyor. Hayır demek çok zor. Keynes son kez söz alıyor, uyarıyor. Bu sistem bir gün dolar ihraç eden ülkeye aşırı güç verir ve bu güç kötüye kullanılacaktır. Dünya bunun bedelini ödeyecektir. O da sessiz. Oylama yapılıyor. Bankör reddediliyor. 2 yıl sonra 1946'da Keynes hayatını kaybediyor ve o gün kurulan sistem bugün hala işliyor. Şimdi alternatif zaman çizgisine geçmeden önce bankör sistemini somut olarak anlamak lazım. Çünkü anlamadan alternatifi hayal edemeyiz. Düşünün, bugün Türkiye, Brezilya veya Nijerya petrol almak istiyor. Petrol dolarda fiyatlandırılıyor. O zaman bu ülkeler önce dolar bulmak zorunda. Bunun için ya ihracat yapacaklar ya da borçlanacaklar ve o borç dolarla olduğundan dolar değer kazandığında borç aniden büyüyecek. Bankör sisteminde böyle bir sorun yoktu. Çünkü uluslararası ticaret bankörle yapılırdı. Hiçbir ülkenin bankör biriktirmesi gerekmezdi. Sadece ticaret dengesi tutulurdu. Şöyle çalışırdı. Her ülkenin uluslararası takas birliğinde bir bankör hesabı olur. Türkiye Almanya'dan makine alırsa Türkiye'nin hesabı eksilir. Almanya'nın hesabı artar. Hepsi bu. Dolar yok. Kur riski yok. Rezerv biriktirme zorunluluğu yok. Ve o devrimci kural. Hesabı çok eksilirse Türkiye faiz öder. Hesabı çok artarsa Almanya da faiz öder. Böylece ne kronik açık ne kronik fazla oluşur. Sistem kendiliğinden dengelenir. Bugünkü sistemin kırıklıkları da var. Bunu anlamak için Triffin ikilemine bakmak lazım. Belçikalı Amerikan ekonomist Robert Triffin 1960'ta şunu fark etti. Dolar dünya rezerv parası olmak için Amerika'nın sürekli dış ticaret açığı vermesi lazım. Çünkü dünya dolar biriktirmek istiyorsa Amerika sürekli dolar ihraç etmeli. Amerika dolar ihraç etmek için ise sürekli ithalat yapmalı. Yani dış açık vermeli. Amerika bir ülkenin para birikiminin güvenilir olması için
o ülkenin borçlarının kontrol altında olması lazım. Yani dolar hem yaygın olmak için ABD'nin borçlanmasını gerektiriyor hem de güvenilir olmak için ABD'nin borçlanmamasını gerektiriyor. Bu ikilem çözümsüz, sisteme gömülü ve 1971'de Nixon doları altından kopardığında sistem teorik çöküşünü yaşadı. Ama dolar o kadar yaygınlaşmıştı ki dünya başka seçenek bulamadı. Bankör bu ikilemi baştan önlüyordu. Çünkü bankör hiçbir ülkenin parası değildi. Peki, alternatif zaman çizgimize geçelim. Bankör sistemi kabul edildi diyelim ve Mount Washington Oteli'nde 44 ülke imzalamış varsayalım. İlk yıllarda sistem Keynes'in öngördüğü gibi çalıştı. Almanya hızlı toparlandı. Çünkü ihracat fazlası biriktirmesi gerekmiyordu. Zaten ceza öderdi. Bunun yerine o fazlayı harcadı. İşçi maaşlarına, sosyal devlete, altyapıya. Amerika'da farklı davranmak zorunda kaldı. Bugün ABD rezerv para ülkesi avantajıyla dolar basarak açığını finanse ediyor. Bankör dünyasında bu mümkün değil. Amerika'da bankörle işlem yapmak zorunda. Aşırı ithalat yaparsa ceza öder. Bu kısıtlama başta Amerikan iş dünyasını rahatsız etti ama aynı zamanda ABD'yi üretim ekonomisine geri döndürdü. 1950'lerde Amerikan sanayi bugünkünden çok daha güçlü kalırdı. Çünkü kolay para basma yolu kapalı ve gelişmekte olan ülkeler için fark devasa. Hindistan, Brezilya, Nijerya, dolar borcu yok. Kur krizi yok. IMF kurtarma paketi yok. Kendi kaynaklarıyla kalkınma planları yapabiliyorlar. 1973'te OPEC petrol ambargosu uyguladı. Bu krizin arka planı şu. Petrol dolarda fiyatlandırılıyordu. Nixon 1971'de doları altından kopardı. Dolayısıyla OPEC ülkeleri petrolün reel değerini korumak için fiyatı 4 katına çıkardı. Bankör sistemde bu mekanizma çalışmaz. Bankör altına sabitti ama esnekti. Dolar gibi tek bir ülkenin kararıyla değişemezdi. OPEC ülkelerinin petrol bankörde fiyatlandırılıyor ama bankör değer kaybetti diye bir şikayeti olamazdı. Çünkü bankör değer kaybı tüm üye ülkelerin ortak kararıyla gerçekleşirdi. Olası iki senaryo var. Ya 1973 petrol krizi hiç yaşanmazdı ya da çok daha hafif bir fiyat düzeltmesiyle atlatılırdı. Ve petrol krizi hiç yaşanmasaydı 1970'lerin stagflasyon dönemi olmaz, Ronald Reagan ve Margaret Thatcher'ın neoliberal dönüşümü için siyasi zemin oluşmazdı. Peki 2008 krizi olur muydu? Bu sorunun cevabı hayır. Ama neden olduğunu anlamak lazım. 2008 krizi basitçe şöyle özetlenebilir. Amerikan bankaları geri ödeme gücü olmayan insanlara ev kredisi verdi. Bu kredileri menkul kıymetleştirdi. Yani paketleyip sattı ve bu paketler tüm dünya bankalarında birikmişti. Bir kıpırdama domino etkisiyle tüm sistemi çökertti. Bankör sisteminde bu mekanizmanın işlemesi için iki koşul gerekiyor. Birincisi küresel finansal sermayenin bu kadar serbest dolaşması. İkincisi ABD'nin bu kadar ucuz borçlanabilmesi. Her ikisi de bankör dünyasında mümkün değildi. Uluslararası sermaye hareketleri Keynes'in planında denetim altındaydı ve ABD aşırı borçlanamıyordu. Sonuç 2008 benzeri bir küresel finansal kriz bankör sisteminde yapısal olarak imkansızdı. Şimdi en hassas soruya geliyoruz. Petrodolar olmadan Orta Doğu nasıl ilerlerdi? Petrodolar sistemi şöyle çalışır. OPEC ülkeleri petrolü dolarda satar. Elde ettikleri dolarları ABD hazine bonosu alarak geri yatırır. Bu döngü hem doların güçlü kalmasını hem de ABD'nin ucuza borçlanmasını sağlar. Bu döngüyü korumak için Amerika, petrol bölgelerinde siyasi iktidarsızlığa göz yumar. Hatta kimi zaman bizzat yaratır. Suudi Arabistan rejimi ne kadar otoriter olursa olsun, petrodolar döngüsü devam ettiği sürece Amerikan desteği garantidir. Bankör sisteminde bu döngü var olmaz. Çünkü petrol bankörde fiyatlandırılır. Hiçbir ülkenin petrol gelirini belirli bir ülkenin tahviline yatırma zorunluluğu yoktur. Bu ne anlama gelir? Amerika'nın Orta Doğu'da petrolü koruma adına sürdürdüğü askeri varlık için jeopolitik gerekçe ortadan kalkar. 1953 İran darbesi, 91 Körfez Savaşı, 2003 Irak işgali. Bu olayların her birinde petrodolar sistemini koruma refleksi belirleyici bir faktördü. Bankör dünyasında bu faktör yoktur. Orta Doğu tarihi bambaşka bir yörüngede ilerlerdi. Şimdi en spekülatif ama en ilginç soruya geliyoruz. Eğer bankör 1944'te kabul edilseydi bugün dünya nasıl görünürdü? Ekonomik büyüklük açısından muhtemelen dünya ekonomisi bugünkünden daha küçük olur. Çünkü finansallaşma olmadan
para sadece üretim ve ticareti temsil eder. Bugün küresel finans piyasalarının büyüklüğü reel ekonominin 10 katı. Bankör dünyasında bu balon hiç şişmezdi. Ama büyüme daha hakkaniyetli dağılırdı. Bugün dünyanın en zengin %1'i geri kalanının tamamından daha fazla servete sahip. Bankör sisteminin eşitleştirici mekanizması bu dengesizliği engellerdi. Teknoloji açısından ise Silikon Vadisi muhtemelen var olmazdı. En azından bugünkü biçimde var olmazdı. Çünkü Silikon Vadisi'nin büyümesi ucuz Amerikan borçlanmasına ve küresel sermayenin ABD'ye akmasına dayanıyor. Bankör dünyasında teknolojik yatırımlar çok daha geniş coğrafyaya yayılırdı. Asya'da Tokyo, Mumbai, Şangay teknoloji merkezleri bugünkünden çok daha güçlü olurdu. İklim değişikliği açısından bu en tartışmalı kısım. Bankör sistemi Keynes'in planında çevre vergilerini destekliyordu. Aşırı kaynak tüketen ülkeler ticaret dengesizliği yaratırdı ve bu bankör ceza mekanizmasını tetiklerdi. Fosil yakıt tüketimi bugünkünden çok daha pahalı ve caydırıcı olurdu. Ama dürüst olmak lazım. Bankör sistemi tamamen sorunsuz olmazdı. Birinci sorun yönetim. Kim karar verecek? Oy ağırlıkları nasıl belirlenecek? Büyük ülkeler küçüklere söz geçiremeyince sistem tıkanabilirdi. Bugün BM Güvenlik Konseyi'nde bile karar almak ne kadar zor. Bankör takas birliğinde 44 ülkenin uzlaşması daha zor olurdu. İkinci sorun kara para ve spekülasyon. Bankör sadece kayıtlı ticareti kapsıyordu. Kayıt dışı ekonomiler, vergi cennetleri, offshore hesaplar sistemin dışında kalırdı. Bu boşluk zamanla sistemi delmeye çalışırdı. Üçüncü sorun politik irade. Bankör sistemi ülkelerin ekonomik egemenliğini kısmen devretmesini gerektiriyordu ve tarih boyunca hiçbir güçlü devlet güç devretmek istemezdi. Ama şunu söylemek lazım. Bugünkü sistemin sorunları da bunlardan büyük. Sadece farklı. 1946'da Keynes, Bretton Woods'tan döndükten 2 yıl sonra hayatını kaybetti. Son yıllarını yıkık bir sağlıkla ama hala yazarak, hala düşünerek geçirdi. Bir keresinde şöyle yazmıştı. Ekonomistlerin ve siyaset filozoflarının fikirleri, doğru ya da yanlış, çoğu insanın fark ettiğinden çok daha güçlüdür. Dünya aslında başka hiçbir şey tarafından yönetilmiyor. O gün, o odada tek bir ekip hayır demeseydi, dünya farklı bir fikir tarafından yönetilirdi. Bankör sistemi mükemmel değildi. Hiçbir sistem mükemmel değil. Ama belki daha adildi. Ve şu an dünyanın birçok ekonomisti, Çin'in IMF'de önerdiği SDR, özel çekme hakkı reformları, kripto para deneyleri, BRICS ülkelerinin ortak para arayışları hepsi aslında aynı soruyu soruyor. 80 yıldır aynı soru. Keynes'in sorduğu soruyu. Dünya ticareti tek bir ülkenin parasına bağımlı olmak zorunda mı? 1944'te reddedilen bir fikir bugün hala cevap bekliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Burası Hypotesis. Gerçekliğin sınırlarında görüşmek üzere. Hypothesis in the dark
what lies beyond the veil of knowing. Hypothesis. Hypothesis. In the dark we ask, what lies beyond the veil of knowing? Hypothesis.